Taux hei daaih. Naaiv dauh mienh maaic lai. Yie mbuo naaiv se lai maeng, lai baeqc, lai mbuov yaac zungv maaih. Haaix nyungc lai zungv maaih. Naaiv ninh maiv nangc nziang. Gorngv ih hnoi lungh nzueic aqv, ndau guaaic wuov mouc baeqc mv baeqc deix. Lungh se maiv maeng nyei ni. Naaiv aengx ziouc faaux din bun mbuo mangc. Lungh ih hnoi la'sic nzueic. Aengx ziouc nziouc daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv daaih sipv maaic duqv i norm lai-biou. Da'ganx hengx zunv norqc nyei aqv. Daaih zuqc maaic norm norqc nzuonx mingh uix hnangv. Ih hnoi mienh maiv nangc hiaangx nyei, mienh nzuonx nzengc aqv. Naaiv se meih nyungc zungv maaih, haaix nyungc ndie zungv maaih nyei. Naaiv da'ganx nanv zunv ndie naaiv, nor se hieh faam cietv bei. Naaiv kaav ba'ziex nor. Aengx nziex deix ndau gaax. Hnangv deix ndie maah, camv gau maah. Mv buoqv se yietc kaaix ndie zou maah, ndau maiv maeng niaa. Mv dauh ganh naaiv. Naaiv gamh qiex camv gau. Maiv nyungc biouv zungv maaih. Ninh huaav giemh gaeqv duqv forng laan nor, hlaaix zungv dorh daaih naaiv maaic. Mv buoqv se ndie naaiv. Ndau deix se lai-biou. Yie mbuo naaiv se yaac zoux lai-biou maah. Ndau da'ganx nziex ganh kaeqv bei. Mv deix se ganh miuc camv maah. Naaiv hnangv mangc zunv deix longx zunv gorngv naaiv se yietc kaaix ganh miuc. Hnangv ninh mbuo gorngv waac ninh mbuo zungv guai maiv hiuv duqv. Guai mbuo guai maiv zeiz gorngv doqc ninh mbuo aqv. Mbuo se Iu-Mienh, ninh mbuo se ganh miuc. Mv da'ganx fai zunv maaic deix ndie nor, maiv maaic. Yiem yie mbuo naaiv nquenc se maaih i nyungc mienh se camv jiex. Da'yietv se mv deix ganh miuc, aengx da'nyeic se mbuo naaiv Iu-Mienh, Iu-Mienh yiem naaiv nquenc zungv camv, naaiv sic camv naaiv mv dauh se Iu-Mienh maah. Gauh zanc kan maiv maengx naaiv. Mbuo gorngv ninh mbuo gauh mangc mv haic lorqc. Mv deix se zaah maah. Zaah mingh huaav giemh gaeqv daaih se nzapv daaih aengx pui nqaai daaih, dorh daaih naaiv bun muoz-doic maaiz. Lamh deix se jai, jai se ganh ganh uix daaih. Yie mbuo naaiv wuov jiex se maiv uix ndie oc. Uix hmeiv caux uix gu'maeqc hnangv. Maiv nyungc zungv maaih maah ndau yiem naaiv aqv. Mv deix jai nzueic, yiem maaih jai gaux hlaaix. Naaiv qiex ndau daaih ziux maah. Naaiv ziux hlo deix. Beiv nor jai. Mv deix se dongh miev. Mv deix se hlauv, zunv bieqc bun mienh biou nzuov louh, zunv bieqc jiex hnyangx aqv. Naaiv mbuo butv duqv maaic haaix nyungc. Lungh ih hnoi se nzueic maeng maeng deix. Ih hnoi yie daaih zuqc zaih deix mingh, mienh kuv nzuonx nzengc aqv. Taux i jiex hnoi ziex liemh nor aengx jiex i norm hei se mienh muoz-doic se daaih naaiv hei camv. Dorh meix nyungc zungv dorh daaih, Naaiv maaic yaac maaih mienh dorh daaih naaiv nziaauc lorqc hnangv. Mv dauh mienh mangc duqv yie yaauc gorx. Ih jiex hnoi nor hei se yie aengx ziux bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mangc oc. Mienh camv, yaac nziaauc, yaac kuh mangc. Mv deix se gan miuh. Ih hnoi yie dorh zornv yie naaiv nor ga'naaiv daaih seix kaax. Ninh za'gengh maiv nangc dongz aqv. Ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc zungv aengx kuh mangc deix. Maiv hnangv nyei hnoi ndaangc, nyei hnoi ndaangc ziux daaih ninh dongz daaih, maaih deix muoz-doic gorngv dongz haic, ninh mbuo oix mangc nyei gunv dongz daaih mangc bun zingh huaav haic. Ih hnoi za'gengh ziex camv nzengc aqv. Maiv ga'nziex oc. Biaa ziex ndorm, dauh se muoc. Nor ziouc gorngv nzueic. Duqv yie maiv gorngv waac oc. Yie gan zunv naaiv mingh ziux zunv bun mbuo muoz-doic mangc duqv. Cá bán nào chưa?